Chini rider rok iko. Naibidi oro phaijak so. Cameraman rok yang tongbaio, baksa sini nang oro. Iko. Yang tongo NS. Obo NS. Obo tamo 200 da? 200. Mokhe tamo? Mokhe 125. Mokhe Duke 250. Mokhe KTM, oh, KTM 550. Obo R15, abo kom dam ni R15 black color model. Abo khe RS, pesa hai mokol iko, mokol si bini model hai phaijak iko. Chini tabuk ni iko ani vlog aswk din pore, iko chini rider rok. Bwkhak rok naibidi, baksa sini na, juda Ambassa ni subscriber rok tongkha khe. Hingkhe bo khe James bini bo, bo khe o R15 150 cc ni rider pho bo khai. O, boi kai o, tam sanani 1000 tam rider hingkha mo, nigai? 1000 Pro rider. O, 1000 Pro bo khai R15 ni rider, o, 150 cc ni bo khai. Pro 1000 rider de. मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस। Bini channel. 150 cc dang kamo? Ha? Ini cc buso. 150, 150. 155. 155. Chini khe 1.99. Chini mo tamo khe dam sai de ma. O manwi rok ni bagwi se. Manwi ni tai no, no sport bike bla. No, no, bo running o hwnkha khe onek do. Do ang double kaphura hapung ko hwnkha khe. Aro nangya. Aro dokan rok. Hingke ang channel ni malik norok tini first time nuksinai ano. Iko first time norok nukkhana ang channel ni malik. Sini narwk bai de. Kan channel ni bung to. Norok nugwi tongo. Kanchana. Jolgola. Katal katal park. Tongphuru to bolong no tabuk kisu thik wngkha. Swlambai kha borok. Kalai anchuk. Kale bari ma chalaio. Video record ito anu pangrai. Ama ama hai kang korong muchu. Record to in pain, in pain. Eko muyo bo. Jam. Bu. First time la jam. Mui rina pati ko. Mui, mui, mui. Iko bo mui rok riwo. Kala baro jini mui rinani contact ma hangai ke bono di hindi. Tamo, tamo. No. Nang malaksa, nupang ini nang malaksa, nang malaksa. Tini ni bagwi aswk vlog wngkha, mobile aswk battery kwrwi kha, tini ni vlog aswk wngkha. Borok jodi chaya rok wngkha, kisa khachi comment khe ang.